Maka Allah neupujoe Rasulullah deungon akhlak-akhlak nyang luar biasa. Di antara laén, akhlak Rasul meunurot neutuléh inan neupeugét, Nabi menjaga até manusia, hana meumasalah ngon ureuëng. Keutika berbicara, neuingat até gob bék teupéh. Ilôn teuingat lôn ceurita, sidroe ureuëng geuplueng bak Nabi, geubeuet lam dalam bangkong saboh boh anggeur lam pingan. Geuplueng, "Ya Rasul!" Ureuëng agam. "Ya Rasul, kôb treb, ya Rasul, lôn preh droeneuh, tapi hana meureumpok-meureumpok, ya Rasul. Nyoe na hadiah bak lôn bék, ya Rasulullah. Nyoe boh anggeur." Geucok boh anggeur, "Neupajoh, ya Rasulullah, mangat seunang lôn." Geucok lé Nabi geupajoh, geuseunyum lé Rasul. Geupajoh boh anggeur, geuseunyum Nabi, geuseunyum lé Rasul. Neucok lom, neupajoh lom boh anggeur. Neucok lom, neupajoh lom boh anggeur lé Nabi, Teungku. Sampai-sampai tinggai sikhan. Sahabat teungoh neudong di sampéng neungieng, "Kok Rasulullah uroe nyoe aneh, biasa hana lagée nyan Nabi geutanyoe." Ka meusah-sah sahabat. Nabi neupajoh lom boh anggeur, neucok lom neupajoh, neucok lom neupajoh, neucok lom neupajoh. Deungon muka, wajah nyang seunyumnya. Lé ureuëng nyang jok seunang, meutamah bangga. Rasul meutamah geuseunyum, meutamah geupeurasa boh anggeur nyan, Teungku. Kareuna watée geupajoh seunang ureuëng nyang jok, Nabi meutamah-tamah neuseunyum. Tanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, ka abéh neupajoh boh anggeur?" "Ka, sahabat lôn." "Man hana lagoe neubi lé kamoe? Biasa-biasa na neubi lé kamoe bék keu kamoe nyoe, tapi hana lagoe Rasul." Hana lé ureuëng nyang teumpat geukheun, "Hai sahabat lôn, boh anggeur nyang lôn pajoh bunoe rasa jih masam. Hana mameh, maka han lôn jok keu gata. Meunyoe boh anggeur nyoe lôn peurasa bak gata, salah sidroe takheun masam lagoe. Meunyoe takheun masam, teupéh até ureuëng jok." Troh keunan neujaga lé Nabi, troh keunan akhlak Rasul. Luar biasa, nyan pih dit manusia. Jangankan ngon ureuëng laén, ngon peurumoh di rumoh hana paih. Tayue tagun kuah asam keueung kai dagun watée tapajoh, cit le peue peugah nyoe ureuëng inong. Masam that, masen. Bunoe geupeugah masen bacut. Tabeue. Ci watée pajoh atra ureuëng inong, bék sagai-sagai neukomentar. Neupajoh laju geutanyong lé ureuëng inong, "Hayah sigam hina mangat?" "Ah, alhamdulillah, mangat that." Barô kupajoh hina bireuen hana mangat, pi gata tapajoh seb mangat, padahai masen meuteue, Teungku. Nyan payah jaga troh keunan, sulet bak gét hana masalah. Ibeureueng lôn pajoh bu baroesa ngon ureuëng nyoe kon, hana nyum meubacut pih, hana mangat laju. Tapi cit bak gata tagun mangat that. Padahai Teungku meunyoe tabeue meugli-gli, meunyoe masen meuteue. Lé ureuëng inong pih tapeugah nyan seunang, menyenangkan hati ureuëng laén, Teungku, ibadah. Takheun bak ureuëng inong tanyoe, peue tateupeue? Gata magun memang hana dua. Memang na reuncana keuneuk mita laén saboh harô. Kana tateumagun mangat that. Nyan ureuëng inong iék baho Teungku wawan keudeh po. Nyan cukôp galak ureuëng inong. Maté maken tatom pujoe, nyan meuseu hana péng, neukan neungieng ureuëng inong meupéng meubacut. Neupujoe laju, lheueh neupujoe neuka, "Hai mak, na péng 50?" Bagah-bagah teusuet, peue 50 meusireutôh na. Ureuëng inong payah tameu'en bubak. Nyoe rahsia lôn peugah. Ci neupujoe sigoe neu. Nyoe peugah droe ureuëng inong. Ci neupujoe sigoe ureuëng inong leupah mangat tateumagun. Beda ngon ureuëng laén. Nyan geudong di sampéng tanyoe lintek keudeh prap, geuwiet jaroe hana meuneumeu'oh lé. Geulipat keunoe, geulipat keudeh. Kon nyang keuh hai bang hai, nyang keuh lôn lagée mak lôn. Padahai watée tapajoh deungon oman meunyum sapeue dan peuruséh lagée seuuem. Tapi hana peugah-peugah, payah tasom. Bék karu teuk meunyoe jadeh Teungku, tanyoe péng teutan, ata taneuk lakée tan lé. Nyan. Payah meungon cara nyan beu. Akhlak Rasul Nabi Teungku hana neupeudeuh, neupeuseunang ureuëng laén. Hana peugah, maka bak sahabat han geubi, "Sahabat lôn, boh anggeur bunoe hana lôn bi keu gata, kareuna boh anggeur nyan boh anggeur masam. Bah lôn pajoh, bah lôn peurasa mantong, bah lôn pajoh masam," kheun Nabi. "Meunyoe gata lôn jok teuntée tapeugah, meu'en até ureuëng nyan teuk takot hana lé seunang." Nyan hinan Nabi hana jok, "Oh, nyoe, nyoe, ya Rasul, nyoe. Meunyoe jadeh neujok biet-biet jadeh lôh lôn," kheun uroe nyan. Itu akhlak Rasul. Pembicaraan tentang akhlak, kop jai manusia nyang reuloh akhlak. Bahkan cit tan akhlak Teungku mbeu. Keu soe akhlak Teungku? Keu Allah. Jinoe akhlak ngon Tuhan na. Oh na Teungku, salah saboh contoh akhlak ngon Allah, dirikan salat lima waktu. Keutika salat geutanyoe tinggal, disinan kheueh runtoh akhlak ngon Allah. Neungieng Teungku, Allah cukup sayang keu hamba, lôn peugah bak droeneuh. Cukup sayang keu Allah keu hamba. Sayang that-that Teungku. Rahman Rahim Allah. Cuma hamba mantong nyang hana diingat. Hamba mantong nyang hana ithée droe. Jinoe neu lôn peugah. Iteubiet boh rambot Teungku, geupeuteubiet dalam ceulah-ceulah bak kayée keu soe na ipajoh? Hamba. Geupeuteubiet boh drien dalam lungkiek tangke-tangke cabeueng drien Teungku, keu soe? Keu hamba. Ié-ié dalam tanoh Teungku neupeuteubiet u luwa, takue mon, iteubiet mon, ipajoh, ijieb lé binatang, ijieb lé manusia, keu hamba. Dari langét manyang Teungku geupeutreun ié ujeuen lé Allah, keu soe? Untuk hamba-Nya. Ketika hamba berbuat maksiat terhadap Allah, tetap cinta. Hana ilée nyan neuponis hamba. Itanyoe Teungku, pakon Allah geusiksa, pakon Allah geuazeueb tanyoe? Karena masalah Teungku ngon Tuhan. Hana tajaga lé Allah, ka lewat batas, walau lewat batas Al-Quran geukheun. "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim," kata Allah. Katakanlah ketika mereka melampaui batas, awaknyan ka leupah-leupah ngon Lôn, kheun Allah, ka lampôh that-that, bék putôh asa daripada rahmat Lôn, keumbali keupada Lôn, taubat, tubu ilallah. Sampai meunan Teungku. Hana ilée Teungku pakon jinoe neu lôn peugah beuh, nyoe sibagoe cuntoh sagai. Ureuëng gét akai bagaih neucok lé Allah. Ureuëng nyang udeb meuteue dalam gampông cukôp treb maté na Teungku. Maken pancuri cukôp treb maté. Allah sayang teungoh neubi keuseumpatan untuk taubat terhadap Allah. Jinoe lôn peugah, antara tanyoe nyoe ka lheueh tataubat bak Allah. Rasul siuroe simalam 100 goe taubat. 100 goe taubat Nabi siuroe simalam, apakah kita pada hari ini sudah taubat? Maka Allah sangat mencintai, neupeugah dalam kitab Tangkihul Qaul, manusia yang sangat cinta Allah adalah pemuda-pemuda yang taubat. Ho aneuk muda dit that keu malam nyoe, hana lé awak nyoe. Ho pat aneuk muda? Meunan ta ho ka dum. Pemuda yang cinta Allah adalah pemuda yang riwang geusawoe bak taubat. Pemuda yang sabe-sabe dalam taubat cukup cinta Allah. Neupeugét saboh baréh teuk Iyub, tapi yang murka Allah adalah orang tua yang menunda-nunda taubatnya. Ureuëng tuha Teungku hana thée untông Teungku. Mantong duek bak warong kupi, piep rukok, tumpang keueng, ngieng TV Teungku. Hana patéh neusaksikan ngon lôn peugah, ngieng TV filem barat bulek meu'en deungoe. Duek teuk rukok teuha habah igoe hana lé, kulét ka krot, mata hana gét trang, mantong sangak TV. Hana ibadat, hana geutaubat, menganggap sang-sang hana dosa. Nyoe nyang bahaya. Nyoe nyang jadi permasalahan-permasalahan dalam kehidupan. Ureuëng tuha nyang hana taubat-taubat nyoe bermasalah murka Allah. Nyang geucintai Tuhan hanyalah manusia-manusia, para aneuëk muda, umu mantong muda, umu hi mantong panyang, tapi iwoe-woe riwang bak tubu ilallah. Cinta Allah. Mak, ka deungon? Bék lé neuwoe. Ikei meunyoe neuwoe siat teuk kupeugah haba nyoe, meunyoe neuwoe teuk deuk peuet droe ureuëng teuk ateueh ngon kureueng ureuëng meutram rot noe kugrup kée, kuwoe. Bék lé neuwoe, neupeungon lôn siat teuk, lheueh neuundang ka neuwoe laju. Bék neuwoe lé, bék neuduek siat teuk mantong, siat teuk mantong. 5 minét teuk, abéh iu tatrön teuk. Buka. Udah ubah nyoe. Ureuëng tuha taubat, aneuëk muda taubat geuceurita dalam kitab Tangkihul Qaul, sangat cinta kepada anak muda yang taubat. Jinoe neucikalon neungieng dulu. Nabiullah Adam alaihi salam ketika salah dengan Allah dalam syurga, geupeuteubiet dalam dunia, Teungku. Meupisah ngon Siti Hawa 200 thon barô meurumpok dan 200 thon barô geutueng taubat lé Allah. Hai Teungku, tanyoe nyoe nyang ka meudosa ngon Allah, péng hareuem tapajoh, riba taun, atra aneuëk yatim tasantap, zina tapeubuet, salat kita tinggalkan, ibadah hana, jakeuet tan tatemboh. Meunyoe meunan peue haba peue ceurita, Teungku? Tubu ilallah, lam sikeujab taubat geutueng taubat droeneuh lé Allah. Ka tuwoe lôn aléh lam Sirus Salikin neupeugah, ketika manusia setahun dia taubat kemudian mati, Allah menerima taubatnya. Sibuleuen keuneuk meuninggai, itaubat, trok watée sakaratul maut, Allah menerima taubatnya. Siuroe itaubat kemudian maté, woe bak Allah, Allah menerima taubatnya. Sijeuem teuk keuneuk maté, itaubat bak Allah, Allah menerima taubatnya. Ketika karab ghargharah, nyawöng ka meusapat bak rukueng, timbul perasaan menyesal luar biasa. Woe bak Allah dalam keadaan tubu ilallah, taubat, geutueng taubat, Teungku. Cuma manusia nyoe tok nyang batat saja-saja. Hai pike keu Tuhan, hai tem taubat, mumbé ôk meulimong pih hai tem neuyue. Padahal yang tidak boleh kita tunda-tunda adalah tubu ilallah taubatan nasuha. Hareuem tapajoh, zina tapeubuet, seumbahyang na na tan, adak na seumbahyang tan ileumé agama. Lôn na kuseumbahyang, ileumé na, Teungku? Dum sawa jeuet seumbahyang, ileumé na? Ketika ibadah nyang tanyoe peubuet tanpa ilmu agama, hinoe kheueh bermasalah ngon Allah. Hinoe kheueh masalah tanyoe ngon Tuhan, Teungku. Nyoe hinoe nyoe, nyoe hinoe patot that. Allahu Akbar, seumayang sabe. Ileumé hana. Rukuk hana meu'oh, sujud hana meu'oh. Nyoe hinoe nyang menjadi permasalahannya yang luar biasa masalah. Nyang hék di jinoe meunoe, Teungku. Saboh gurée tameurunoe meuseujid. Saboh dayah tajak beuet. Trok bak peubuet ka beda. Ci neungieng, neu-eu, ci keunoe neungieng. Halo? Keunoe neungieng. Allahu Akbar. Tata cara salat nyoe beujihadap kiblat. Takbiratul ihram. Allah, jaroe nyoe keunoe bak punyueng nyoe. Allahu Akbar. Jinoe lapangan. Allahu Akbar. Soe yue. Ka saboh. Sami Allahu liman hamidah. Aji neungeue. Sami Allahu liman hamidah. Tangieng buet gurée-gurée. Sami Allahu liman hamidah. Jinoe lapangan. Sami Allahu liman hamidah. Sami Allah, sami Allahu liman hamidah. Nyoe hinoe lagée meudoa lom hinoe. Sami Allahu liman hamidah. Patoh nyan. Dari toh nyan kadang ubit ileumèe lôn. Seumbahyang simacam teuk neukalon. Nyoe surah gurée-gurée tanyoe, niat nyoe adalah sebagai bayangan. Jinoe niet lagée tatangkap. Jinoe ureuëng seumayang nyoe kon lôn peunafi, lôn peugah han jeuet teuh. Kon lôn peugah nyoe hana sah salat kon. Pakon jeuet keu beda-beda. Jinoe ureuëng. Allahu Akbar. Ureuëng biasa. Tangieng ulama-ulama. Ilôn na lôn ngieng teungku. Abu-abu seumayang, ayah-ayah seumayang. Hana lagée nyan, biasa mantong. Allahu Akbar. Habéh deh. Jinoe bak drop niet. Allah. Akbar. Nyan saboh. Saboh teuk. Allah. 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 Ilôn nyang sayang kan ureuëng dan imum, ureuëng likot. Sempat jeuet keu imum. Allah, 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 Allah. Sini, sini, nyan, sini, pun lapangan. Allah, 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 Allah. Lé ureuëng likot teungku nyang meutabeng jiôh geupike ka lheueh Allahu Akbar tanyoe. Ureuëng inong, ka, Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallahi bukratan. Jukeh ngon, hai, gohlom, gohlom, gohlom. Mantong Allah, aneuk muda kheun. Kabeh rukok sibak. Keuneuk seumayang keupeue kabeh rukok. Nyan abéh rukok sibak gohlom lheueh teukeubie teungku imum. Allah, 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 Allah. Lagée moto meukuman. Allah, Allah. Na lôn ngieng, na nyang payah geuduek ilée siat. Geuduek ilée siat nyoe. Geujép ié ju ilée siat, ié u ampai kana. Neupreh ilée siat. Alhamdulillah nyoe ié u mamèh. Na sipat lôn dakwah awai teungku. Kon hinoe. Tanyong panitia teungku na mamèh ié u, alhamdulillah mamèh that lôn peugah. Padahai ka abéh roh ié u beukah ié u. Kai meukupruk-pruk dah. Prup, prup, prup. Geutanyong panitia mamèh teungku, mamèh lôn peugah, mamèh that. Lheueh mamèh, masen lom. Cukôp mamèh teungku. Kai meukuyueb dah. Prup, prup, prup. Hana lé, ka abéh roh. Tapi nyoe na ié nyoe, si mamèh mantap. Nyoe. Hana lé ié. Keuneuk mamèh teungku, mamèh. Mamèh, si brat mamèh. Padahai angén kai kuyueb minan. Alhamdulillah. Beda-beda peubuet salat. Ladôm na model geulagée geucok niet. Peue phom gobnyan peucok niet kiban nyan. Peudrop niet. Ikah dong wi haba nyan. Na model, Allahu Akbar. Tingkat gobnyan. Nyoe kon ata peugöt-peugöt. Kon lôn peuna-peuna, lôn saksikan dalam masjid. Kon hinoe. Hinoe hana peugah. Pat laén keudeh. Gampông Tong Langét. Nyoe. Saboh gurée, saboh iéleumé bak peubuet tanyoe beda. Lôn peugah bak droeneuh malam nyoe, mak, akhlak ngon Allah juga salat lima waktu. Seumahyang neukeubah hana salat. Keujeuet lam gampông Teungku Jebreh. Pakon lam gampông Teungku Phak Luyak. Keujeuet lam gampông Teungku masalah sabe beutubi-tubi. Seumbahyang hana ureuëng Teungku. Seumbahyang hana lé bak manusia. Salat mereka menganggap remeh, menganggap hal yang biasa. Nyoe nyang bahaya. Itu tidak ada akhlak ngon Allah. Yang kedua, akhlak ngon Rasulullah. Ketika di mana mereka menyampaikan tentang riwayat Nabi, tentang kisah Nabi, ibeudôh jak woe teungku, jak woe rumoh. Andai kata ada ruh Nabi di sekitar kita pada malam ini, bagaimana perasaannya? Sini pikir tiga. Teungoh-teungoh dipeugah masalah Rasulullah, teungoh-teungoh tacerita masalah Nabi, ibeudôh jak woe teungku. Ci neubayangkan bagaimana perasaan kita, kiban perasaan. Nyoe lôn ulang lôn peugah, ci neupike kiban perasaan. Nabi neungieng teungku, neungieng watèe tanyoe. Ketika berbicara tentangnya, jak woe-woe mandum-mandum, adakah akhlak dengan Rasulullah? Nyang keulhèe, akhlak ngon manusia. Saboh teuk nyoe tatôb laju. Karena aneuk miet nyoe teuk pembagian hadiah. Biasa na trép? Trép, eh? Pembagian dari hadiah sayang aneuk miet nyoe iwoe jula teuk. Akhlak dengan manusia, terutama dengan suami kita, Bu, Mak, suami, Mak, ureueng-ureueng lakoe. Bèk neukheun-kheun bangai. Keu lakoe bèk sagai-sagai peugah bangai. Adak bangai peucarông. Adak gasien peugah kaya laju bak lakoe keudroe. Adak hana göt beugantung bak pandangan mata lakoe. Nyang keujeuet lôn peugah bak droeneuh, malam nyoe lôn jok ileumèe BO, supaya mangat aman lam rumoh tangga droeneuh bèk masalah ngon lakoe, bèk geureubam-geureubum geuretam-geuretum, hana trép lé ka lé teumalue, hana trép lé ka lé cebre, sayang aneuk miet. Terutama droeneuh mak, watèe geuwoe lakoe, abah bèk munyét-unyét. Nyoe ureueng inong nyoe leupah munyét-unyét. Na beungèh na lôn peugah? Bah beungèh na keudeh sibatan keu abang. Sikok munyét-unyét teungku, ci neu lôn peugah. Ka geuwoe lakoe ngon Honda. Mangat that. Idéh tapeuseungkot. Mangat that. Jak beungoh, woe seupôt. Wawot. Nyakèe na sapeue na hinoe? Taeuti inong gob. Bak Honda gantung nyoe, gantung jéh, puwoe makanan, ikèe tan. Nyai lakoe kèe. Ureueng agam geuwoe bak neuheun. Neuheun ka beureutoh teungku. Neuheun ka hanco. Ulèe geusakét teungku. Tanyoe babah dah. Mangat that. Wah, eh? Wah keunoe, wah keudeh. Nyakèe hana sapeue, ah? Ureueng agam teungku teungoh hèk geuh, han geutipak geuh. Ka iem keudeh. Ikèe hèk kunyok kuwoe. Nyang keuh, beutapeugah sapeue hanjeuet. Kong peugah sapeue, meunan ka teupeue, neuheun ka beureutoh. Sawét ka icu hana ka teupeue. Ka beungèh laju. Lé ureueng inong geutamong u dalam, bum geugom droe, aneuk-aneuk hana peureumeun, sapeue hana peureumeun. Meunyoe ka tadhôt bacut cok bajèe-bajèe, woe bak mak keudeh. Nyan peukateun lom nyang bangai lom. Nyan. Aseue nama ka teupèh bacut, cok bajèe-bajèe, han ék lé kuat ju hinoe, sabé-sabé keudhôt ku, sabé-sabé, sabé-sabé, cok bajèe-bajèe, bungkôh, woe keudeh u rumoh bak ruji. Neuteupeue deungoe. Ketika droeneuh meulangkah neuwoe bak mak ketika masalah deungon suami, watèe nyan ibadah han geutueng. Watèe nyan teungku lôn peugah bak droeneuh, hai cupo, hai mawa, malaikat Allah, bandum malaikat langèt donya geulaknat droeneuh meunyoe gohlom neuwoe bak suami neuh lom. Atra nyan tabiat jinoe dum teungku, óh ka masalah woe plueng. Woe bak mak. Mak i rumoh peugah bèk lagèe mak bangai. Peugah, "Hai, keujeuet ka keunoe." Ha, gulong, sabe geudot. Wow. Kah hana teubuka pintoe keunoe, boh na lakoe. Kah ka lheueh kawen. Wow. Keunoe ka meuka. Keudeh, wow. Hei, aneuk-aneuk keu rumoh. Nyan ma mantap. Ladôm ma cit geupeuklok tanyoe. Aku bah keudeh. Beu-oi maté. Jra keuh. Ka lôn peugah awai bèk ngon jih. Han ka patéh. Aku bah keudeh. Cit ka baroesa ka kuyue woe keunoe. Nyai ma. Jeuet keubuet. Sadub leumboi tanyoe tu. Nyang keujeuet, dalam rumoh tangga ada campur aduk mak tuan atau ma droe teuh rusak. Nyan watèe geulaknat lé malaikat neuteurimong aneuk u rumoh, kon peurumoh mantong, kon aneuk roh neuh mantong, teumasok droe-droe. Masalah. Nyang keujeuet bèk cuba-cuba tu. Nyan munyét-munyét. Kiban cit Teungku, jalan solusinya lôn peugah bak droeneuh, watèe geuwoe lakoe neupeutimang. Memang lakoe tanyoe ureueng gasien, ureueng hana péng. Meuhana péng phon kon pakon neutem jameun. Oh ka lagèe nyoe ka hana neutem lé. Oh ka lagèe nyoe ka neupeumurok droe. Geuwoe lakoe hék, "Bang, peue ié lôn peugöt? Hana payah ié, hana peue-peue. Hék-hék droeneuh woe keurija, tasuet bajèe-bajèe geuh tapeuduek bak sofa, meuhana sofa, meuhana ka keuh ateueh aleue ju. Nak manoe lôn cok andok. Alah bah that teuk, ka neusuet keudeh bajèe nyan, ka meureuôh neuh, gatai neuh teuk. Toh lôn haba bak mon keudeh bajèe, neusuet keudeh, lôn beudé kipah angén." Ureueng agam Teungku, masalah bèe raya bunoe gadôh. Teuingat lam até uma, peurumoh droe kuh ka ijok péng lom keu droe kuh seunang. Ya. Lagèe ijok péng lom, lagèe sang-sang neuheun hana beureutoh bunoe. Lagèe boh sawét hana icuep. Pakon lôn kalon susah neuh, Bang? Nyang keuh hai ma kiban tapeugöt roh. Nyoe lôn jak maneuheun anyong udeueng ka abéh lheueh mandum beureutoh. Alah Bang, droeneuh bèk khawatir, bèk gundah. Lôn di hadapan droeneuh nyoe pat. Meunyoe hana lé neuheun nyan, pangkai na bak lôn biôh teuk. Neusaba, Bang. Nyang keuh lôn jak lampôh sawét, lampôh sawét, boh sawét ka icue. Droeneuh bèk gundah neuh, Bang. Na lôn nyoe pat. Bukankah cinta kita sehidup semati? Aleh. Bak sehidup semati lom. Nyan neuh. Kheun, "Bang, bèk gundah neuh. Nyoe pat euncien, Bang. Neupeubloe, neuboh keu modal droeneuh. Mantap ureueng inong." Ureueng agam nyang na lagèe nyan ureueng inong, nyan lôn peugah bak droeneuh, luar biasa. "Bang, nyoe pat na euncien keu modal droeneuh, neupeugöt lom modal. Neubayeue meunyoe na, hana pih jeuet. Di kamoe agam meucok laju bak hana bayeue. Sabab ka neupeugah meunan, nyang keujeuet na jeulamèe sampoe neuha tujoh manyam ban tujoh manyam hana glak. Galak nibak dukheun neubayeue pih jeuet, hana pih jeuet. Di kamoe ka meucok bak hana bayeue. Tapeugah teuk salah ureueng agam. Ha, jeulamèe hana abéh bayeue. Maka peugah baroekon hana kubayeue pih jeuet, kèe hana kubayeue. Jok meuh-meuh, ploh bak takue jok keu ureueng agam, peuseunang até lakoe udeb bahagia Teungku. Nyan jalan meuhan kulkas u luwa ipon. Nyan. Neumeupaké, kupeugah bak droeneuh neumeupaké. Apalagi hana troh hon teuh. Nyang keuretam-keuretum, keureupam-keureupum, kon di dalam rumoh lé, u luwa. Pak keuchik tahe geungieng, hana mandum Teungku Imum. Beurangkat Teungku Imum, na lôh roh nyang tanyong dong. Wow, minah, minah Teungku Imum. Hai tapeugah Teungku. Tiep uroe tameukab, pakon hana ileumèe lam rumoh tangga, maka bermasalah kehidupan teuh. Ci beugöt lam rumoh tangga beuaman, nyaman, teuntram, aman, beureuséh lagèe ié lam mon, sibak mantap. Suma, ya Allah. Punca pada wanita harus ada akhlak dan budi pekertinya. Nyan. Droeneuh ureueng agam, aneuk-aneuk muda nyoe, aneuk muda hana kudhom peutunyok, aléh pat ika. Watèe rot acara bunoe geuthak droe nyang meusidroe hana dihôi ka. Ka neuh lôn peugah. Ho neuh. Droeneuh lôn peugah malam nyoe, ureueng inong lhèe macam tipe neuboh. Memang na tanyong bak tanyoe. Lhée boh tipe nyoe nyang terpasang pada diri kita, buang jauh-jauh, ada caranya. Dah, Teungku. Yang pertama, wanita ada tipe tikus, tipe tikoh. Meunyoe neueu tikoh, Teungku, meunyoe lheueh ceumeulo, tapeuduek padé, ijak ju kon rot ateueh ikurek, rot yup icop-icop. Trek, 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 hinan ikurek, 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 bacut-bacut, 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 ikurek. Watée tangieng umpang ka soh. Óh taneuk ubak umpang meulayang, tapike mantong hana lé, Teungku, ka soh. Ibu ai tikoh. Boh tikoh kota, boh tikoh gampông, boh tikoh rumoh, boh tikoh kantô. Nyan hana teuoh. Tikoh kantô hayeue lom nyan icong loteng imeu'en. Nyan abéh dum putra pada na jih péng-péng ipajoh. Nyan péng takubah nyang tikoh kantô nyan ipajoh bacut-bacut, bacut-bacut abéh hana meuho dum. Hana ya teupeu peue péng ini hinan mat tikoh. Tikoh hana teupeu sapeue jih. Ateueh nama hana gét takubah, péng ni yatim nyoe, péng duafa, péng nyoe, péng jih, bandum ituka di tikoh. Nyoe tikoh nyoe rumoh meunan cit. Ureueng nyang iduek sifeuet tikoh, nyan meunan woe lakoe, geuneuk jak lom, neuk jak lom bang, neuk jak lom salam, puah, cium jaroe lakoe lom, dada lom. Meunan woe nyan leupah lakoe, jak teumilieb teuk. Lam bhèb teuh na tinggai péng. Pat teuh jeuet tapeusiblah. Ho ba, Teungku, jak kubah bak ureueng sampéng rumoh. Takubah siat péng lôn beuh. Bèk teupeu-teupeu meuiah sigam droe kan tu. Nyang meunyoe teupeu iah sigam kah sibuleuen 200 ribèe kau kubah. Cuah tra lakoe dosa. Itu pun tidak ada akhlaknya. Yang pertama, ada cara menghilangkannya? Ada. Terutama harus ada ilmu agama. Beuna ileumèe. Tanyoe ureueng agam beuleuheun that piléh wanita, jangan ada pada dia sifat tikus. Sifat tikoh. Nyang keudua, sifat ular, uleue. Nyan uleue bahaya lom. Ijih hai tem buet sapeue, Teungku. Lé ureueng agam dumpeue tu, hai Teungku, geupeugah lé Teungku, tugaih ureueng agam seumanoe aneuk miet urusan gobnyan. Mita raseuki gobnyan, dumpeue gobnyan, nyang keuh payah tapajoh tanoh cak. Meunyoe lagèe nyan tapeutimang, memang itu hukumnya, tapi payah tapajoh tanoh cak ketika tidak sama mengerti. Duek i rumoh model ureueng inong keunan. Nyan bak babah hana glah eumpeuen. Klap kleup, klap kleup, klap kleup, hana tangieng. Peureuseh lagèe leumo lam weue neu. Leumo lam weue hana tangieng, ya ipiôh babah ya, klap kleup, klap kleup, klap kleup. Di uleue meunan cit, Teungku. Ateueh nama lé teumajoh, iéh mugroh-groh deungon. Suboh ci pugoe siat. Hai mai, tabeudôh. Aduh, hai. Ka beudôh laju, karab poh 6 kah. Preh lé siat, hai. Ka beudôh laju, karab poh 6, karab ibleue mata uroe. Neupreh siat, hai. Ka beudôh laju, ka poh 6. Hai! Ya, ni lagèe uleue. Uleue, Teungku, ci cukéh dong. Ret. Isu lidah lé bor. Tacukéh padub. Tret. Ret. Cukéh lom. Ret. Fuek, ibeudôh. Meunan tacukéh, tapi jatoh. Ureueng inong nyang keu nyan. Ka beudôh ka seumayang. Hai, ka keudeh, sampai, sampai, keudeh, bukan ulang, bukan ulang. Ya, ni. Jih hana seumayang suboh, tanyoe tamong nuraka. Jih hana seumayang suboh, tanyoe tamong nuraka. Oh, tapike meunan apa meukawen bèk. Nyan pih hai. Ci neu, nyan tipe bak tanyoe ureueng inong. Nyang keulhèe tipe kambing, nyan nyang lagak. Nyoe lôn tapeugah, lhèe boh tapeugah mantong tawoe. Tipe kaméng, Teungku. Tipe kaméng iduek bak ureueng inong, oh, luar biasa, neu lôn peugah hama. Kelembutan ada pada seorang wanita. Jula malam, gayôn aneuk lakoe mugroh-groh deungoe. Nyan hana beudôh lé nyan. Ureueng inong jaroe tayôn siblah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." La ilaha illallah. Teungoh malam. Ci jok bak tanyoe ureueng agam tu, nyoe lôn peugah nyoe, nyang nyoe, nyoe jroh peugah. Han ék, han ék teungku. Jaga aneuk miet, han ék. Meusoe-soe ureueng agam ngon aneuk miet. Ai klik kapét laju hai. Ai klik kapét, sinom keunoe han tu. Digé tu. Ci keubah siat. Ai klik. Teungku ya, nyang bèk kapeugah sakét éh. Nyang bèk kapeugah sakét éh. Teungku ya sakét éh. Ha, phon kong peugah sakét éh. Ci jak keunoe lé nak proses keuh. Geucok laju, aki watèe geuseunyum, na bèk sakét teubiet éh. Até dara. Ureueng inong hana luwat keuh. Meunyoe tinggai ureueng agam geuseunyum meunan aneuk miet. Geujok meunoe yah, bèk ka teubiet, bèk teubiet éh. Kira-kira hana sakét na kupeugah. Kapeugah hana sakét, na kupeudong gohlom, ka idong. Kakheun, nyoe punggong, nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe ulèe. Hai ayah, bak mak hana lagèe nyang kupeugah meunan sakét éh, angkeuh. Kutelepon ma keunoe, oke, hai kupike, ka éh. Nyan trok bak ureueng inong, bak ureueng agam. Tapi ureueng inong neuk keu éh, ya. Toh. Sot neuk, sot leuweue, toh babeh. Toh neuk, toh. Teuingat ureueng inong, kèe meunyoe meurumpok ngon yah ku, kukeubah sigoe maté, kèe payah kuteun éh. Payah kheun nyoe, nyoe punggong, nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe ulèe. Tiep jrai teungku. Tapi ureueng inong luar biasa. Neu kaméng teungku. Kaméng, nyoe beda ureueng inong lawét nyoe. Kaméng teungku ibi mom aneuk ih lam-lam ujeuen hai minah. Ibi mom aneuk luar biasa teungku kaméng. Ureueng inong nyang bi mom aneuk, oh ya Allah, pahalanya jinoe ka model laén, ka model SGM. Nyoe dosa. Ureueng hana bi mom aneuk miet meudosa. Meunyoe meunan peue lôn peugah, tipe kaméng cukôp gèt iduek bak ureueng inong. Walaupun ada yang tidak baik pada diri kaméng. Kaméng agam, kaméng agam nyan kuat, kuat, kuat jeumarom geuh nyan urusan droe geuh. Demikian. Bak binéh pagoh. Kaméng landok. Ada agam, agam landok kan cit nyan. Kaméng nyang blah wie deh, nyang inong itu. Nyan meunyoe na aneuk dara teungku nyang muwot-wot jula malam, soe lét? Kaméng landok. Soe peulheueh? Mai landok. Soe peulheueh? Yah landok. Maka lhèe macam tipe, bagaimana kita menghilangkan tipe pada perempuan? Pinah atra nyan mak, taburkan dengan benih-benih agama. Beuna beuet i meuseujid, beuna beuet bak abon di dayah, beuna beuet bak balè-balè, nyang seutôt ilmu agama. Beuna mak, ngon nyan cara menghilangkan tipe-tipe yang tidak baik pada manusia. Peugadôh tipe hana gèt deungon ilmu agama dan taburkan akhlakul karimah. Teungku hadirin ureueng syik lôn tuan nyang mulia nyang dirahmati Allah. Maka akhlak Nabi mak cukup that indah dan akhlak nyan payah tanyoe untuk tatanamkan dalam beunak até tanyoe akhlak-akhlak nyang gèt, akhlak keu Allah, akhlak deungon Rasulullah, akhlak deungon manusia terhadap suami, terhadap orang lain tetangga kita, bahkan dengan guru-guru kita, berakhlakul karimah yang baik. Hadirin, mak lôn peugah bak droeneuh. Lhèe boh tipe neupeugadôh. Wal hadirat ureueng syik lôn. Peugadôh bak ureueng inong han ék peugadôh keudroe jok bak teungku. Maka beuna beuet i meuseujid. Droeneuh mak nyoe peue uroe beuet? Halo, na beuet? Peue uroe beuet? Jeuet, beuet beuna mak, mangat meu'oh cara ibadah. Aneuk bèk neulhom bak kuliah. Ka mantap ibeuet lagèe Samalanga, barô kuliah jih ka carông. Apalagi model teungku hinoe beuet that, kirém u luwa nanggroe. Jih jeuet keu Wahabi, jeuet keu Kristen, jih jeuet keu masalah ngon keuhidupan akidah akhlak. Jinoe mak, nyoe lôn sabe lôn peugah, aneuk-aneuk tanyoe nyang aneuk bansa sithon dua lhèe keumudian, bèk gadôh, keutujoh, keulapan, keusikureueng, keusiploh, maté panitia beuna lom nyang lagèe nyoe. Ilôn nyan lôn khawatirkan teungku, atau nyoe nyan lôn kalon kon nam boh gampông ék bersatu, maka lôn ulang peugah luar biasa keusatuan geutanyoe. Nam boh gampông bersatu, sumbangan teungku bahkan ada yang pribadi lom bunoe, luar biasa. Padum ka meunoe, 30 sekian juta, oh. Thon ukeue neubalek lom metode peudong lagèe lôn peugah bunoe. Nyoe harapan keu aneuk. Hana aneuk laén nyang dong peugah haba lagèe nyoe, nyoe keuh aneuk miet nyan singoh mak. Islam sithon dua lhèe kemudian akan pudar. Islam akan hanco singoh teungku. Apabila aneuk-aneuk tanyoe nyoe hana ileumèe agama, apakah harapan kita pada malam ini? Harapan aneuk tanyoe, harapan bangsa, harapan umat, harapan agama ada pada anak kita. Meunyoe memang aneuk nyoe teungku hana ileumèe agama, toh harapan? Harapan ureueng chik aneuk lôn beujeuet idong bak panggong dakwah. Hana mustahil singoh aneuk tanyoe nyang poh racôn awak teungku-teungku dakwah. Harapan tanyoe singoh beujeuet igantoe teungku imum chik masjid seumeubeuet lam masjid. Beujeuet na soe gantoe abon, waled, walidi dan sebagainya. Kadang aneuk tanyoe singoh nyang racôn ureueng nyan paki. Bila hana ileumèe agama. Harapan tanyoe singoh aneuk tanyoe nyang mat meuseujid nyoe, nyang keulola nyoe meuseujid singoh, bèk gadôh, bèk runtoh, bèk itamong ureueng-ureueng hana göt, bèk igantoe singoh meuseujid nyoe keu ata nyang hana göt. Tapi han mustahil meunyoe aneuk tanyoe mak jinoe hana ileumèe agama, awaknyan nyang tuka bintang buleuen bak puncak meuseujid ipeujeuet keu palang salib. Hana mustahil teungku. Harapan lôn uroe nyoe, aneuk-aneuk bansa nyoe, aneuk lôn beujeuet igantoe teungku khatib uroe Jumat. Tapi han mustahil aneuk tanyoe singoh nyang akan poh khatib-khatib Jumat. Han mustahil singoh sithon dua lhèe keumudian aneuk bansa nyoe, aneuk tanyoe nyang peuanco Islam, nyang peucah beulah Islam lam gampông, neukiban peucah beulah. Saboh gampông peuet boh keulompok teudong. Bagaimana peradaban akhlak kita dengan Allah? Tameucuhom-cuhom muka ngon ureueng lingka, ngon ureueng gampông, tameuputôh-putôh silaturahmi. Po pulan peugah keu po pulen, po pulen peugah keu po pulan. Si nyoe hana bèrèh ngon jih, si jih hana bèrèh ngon nyoe. Meumasalah nyoe. Udép ju udép keudroe-droe, udép-udép ju meukelompok hinan. Kadang-kadang ureueng sampéng rumoh teuh inoe hana taboh yum meubeuo, hana tom tapeugah haba meubeuo, hana syeuruga. Hana syeuruga geutanyoe meubeuo pun walau teuga ibadah. Ibadah sampai itam dhoe-dhoe, ibadah sampai beukah teumèn gaki, ibadah tanyoe sampai kuweuet tuboh bak salat. Zikrullah, tasbih, tahmid, tahlil, takbir dan sebagainya. Tapi Allah han geutueng, pakon? Ngon ureueng lingka hana paih. Ngon ureueng gampông hana bèrèh, pakon? Takoh silah. Silaturahmi hana lé. Meunyoe meunan peue haba, peue ceurita, tidak ada surga. Sidroe ureueng awai bahkan dia dilakab dengan manusia tahajud. Keutika geubeudôh watèe malam, jak seumahyang tahajud, di sampéng mon teuduek ureueng sidroe nyang warna putéh bajèe. Cukôp lagak, hab geubeudôh. Geutanyong, "Soe gata?" "Lôn malaikat." "Ada apa di tanganmu?" "Buku," neujaweueb. Buku di mana kekasih Allah yang patut masuk dalam syurganya Allah? Geukheun lé syekh nyan, "Nan, nan lôn." Geulop, lembar peulembar, lembar peulembar. "Hana nan gata hinoe ka lôn kalon." Neungieng sigoe teuk, geulop lom, "Hana nan gata hinoe." Sampai geumeukri, geukheun, "Ya Allah, peue jeuet hana nan lôn hinan malaikat? Pakon hana teutuléh nan lôn?" Gata masa lam donya, ibadatmu hanya keu droe saja. Ketika beribadat, ngon ureueng lingka hana bereh. Ngon ureueng lingka sampéng rumoh hantom tapeugah haba, kheun malaikat. Kon beungéh, hantom peugah haba, bermasalah. Laén lom nyang membuat ureueng laén sakét até, gram geutanyoe. Peulara leumo, umpeuen leumo tanaman gob saja-saja. Peulara leumo itoh ék bak ba jalan, itamong dalam meuseujid itoh ék. Nyan peue ék leumo? Supo leumo nyan. Itoh ék leumo tanyoe bak jalan jipeucét lé gob, meucét gob, ipo teuh honda, ipo teuh bajée. Dosa ngon Tuhan. Itoh ék ié leumo tanyoe keu keudè gob, teungoh ijép ié, teungoh ijép kupi, teungoh ipajoh mi gureng gob keu keudè bak keudè. Ipot ék leumo tanyoe nyang cueng meuhong nyan teungku. Meudosa ngon Tuhan. Tanyoe dalam kehidupan hana saléng menjaga satu sama lainnya, hana pike keu gob, gadôh pike keu droe. Masalah lom. Peulom dalam gampông nyan saboh iman, saboh keuyakinan, saboh agama, saboh keuchik, tameuklok. Peuteun ego, han tem peumeu'ah gob satu sama lainnya. Masalah ngon Tuhan lom. Nyang keujeuet punca-punca ka habéh lôn peugah bak droeneuh, tanamkan ilmu agama pada generasi yang akan datang dan tanamkan pada diri kita ilmu-ilmu agama supaya mangat tatu'oh jalankan hukum-hukum agama Allah. Ureueng syik lôn tuan yang mulia yang dirahmati Allah, maka malam nyoe geutanyoe memperingati hari lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana kisah-kisah lôn tuan peugah, malam nyoe patut dan wajar geutanyoe sumbangkan harta untuk tapeuingat lahé Rasulullah. Malam nyoe teungku hana seberapa teungku. Meunyoe tabandingkan perjuangan Rasulullah, tidak ada seberapanya dengan kita. Dengan hal malam nyoe teungku. Nyoe meunyoe lôn peugah lebar, panyang laju-laju. Jeuem ka itunyok poh 11.34 minét. Karena keuadaan nyoe sayang aneuk miet eunteuk, oh noe keuh mantong, bah tajak thon-thon ukeue lom singoh, meunyoe na umu Tuhan keubah, na umu panyang, akan tameurumpok keumbali. Nyoe meunyoe hana nyan poh 12 tapiôh. Tapi bèk sayang aneuk miet, ateueh ka teungeut, nyoe cuma nyoe nanti-nantikan awaknyan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Di mana na keusalahan, keujagalan lôn tuan, neupeumeu'ah beurayeuk that. Kadang tutoe lôn na nyang muphom kleuh, na nyang itamong lam até kadang jeuet sakét até, kadang nan nyang lôn tuan peugah na droeneuh lam keunawan, nyan pih mak neupeumeu'ah beuh. Beumangat até neuh beuh. Bèk neupeugah-peugah keu lôn duek bak jalan. Hana meugot malam nyoe, hana paih, hana pulah, hana pat lakèe meu'ah. Meunyoe na lakèe meu'ah lôn, kulakèe péng, neubi péng nomor 7 ribèe, eungkoh meu'ah. Bèk, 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 bèk. Ha, bèk neupeugah-peugah, neupeugah gok-gok mantong. Memang dakwah malam nyoe luar biasa. Teungku sép lagak, teungku ganteng, mamèh, luar biasa. Meunan neupeugah ayue, beuh. Boh kau. Jadi bèk neucok keu hana rayeuk até, lôn lakèe meu'ah rayeuk that, lôn tuan hanyalah manusia nyang mantong dit that ilmu agama, neumeudoa keu lôn beuseuhat badan, beuwaras pikeran, beu-ék lôn siarkan dakwah Islamiyah nyoe, beu-ék lôn peugah teuntang Rasulullah, beujeuet-jeuet cok manfaat bagi umat-umat dumna, ala kadar ileumèe daripada lôn tuan, teungku, lôn lakèe meu'ah, 10 jaroe di ateueh ulèe, meu'ah lôn lakèe bak syedara dumna, malam nyoe tanyoe jumpa, mungken ku jih hana lé tanyoe beujumpa, na droeneuh hana lôn, na lôn kadang hana droeneuh, maka rayeuk that meu'ah malam nyoe, bèk neuboh keu até ateueh pembicaraan lôn, nyang gèt-gèt neucok, neuamalkan, nyang memang nyan hana gét di mana kadang na humor lôn tuan, lakée meuáh bri that bak mimi babandum mursyid lôn tuan nyang mulia nyang dirahmati Allah. Mudah-mudahan tanyoe jamaah bandum nyoe beuasoe syeuruga neubi lé Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Jinoe sigohlom tawoe tabeuet punggong ngon gaki tabeuet jaroe. Tawoe mandum-mandum tanyoe u rumoh droe maséng-maséng, tawoe ngon lakoe droe, bék tacok silop droe gob, tacok silop droe teuh. Tawoe pih tamat lakoe droe, bék lakoe gob, nyang hék lom dong jak bak dakwah, woe ngon lakoe gob, hana buet. Kami kan, jinoe tameudoa bék, mudah-mudahan Allah neubeurkati geutanyoe babandum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولشيخنا ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولقرابتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neuamphon dosa kamoe, ya Allah. Dosa uroe, dosa malam, dosa deundam saudara lingka, dosa hati nyang tersembunyi, neuamphon ya Rabbi segala dosa. Ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe, dosa uroe, dosa malam, dosa deundam saudara lingka. Neuamphon dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neubeugleh dosa ureuëng syik kamoe, ya Rabbal Alamin. Bila ureuëng syik kamoe ka awai neupeulikot donya, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, neupeurenggang tanoh blah wie, tanoh blah uneuen, tanoh yup dan tanoh ateueh. Neupeurenggang dua lambung gobnyan, ya Allah, daripada heumpitan tanoh, daripada azab kubur dan fitnah kubur. Ya Allah, neupeujiôh ureuëng syik kamoe daripada Mungkar dan Nangkir, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, neupeujeuen kubu ureuëng syik kamoe saboh kubon daripada kubon syeuruga. Neupeujiôh, ya Allah, kubu ureuëng syik kamoe daripada azeuem nuraka. Ya Allah, neutueng ibadah kamoe, ya Allah. Neutueng seumbahyang kamoe, ya Allah. Neutueng puasa kamoe, ya Allah. Neutueng haji kamoe, ya Allah. Neurida kamoe, ya Allah. Ya Allah, kamoe hana pantas tamong syeuruga Droeneuh nyang sangat indah, tapi han ék kamoe theun azeuem nuraka Droeneuh nyang sangat peudeh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Droeneuh kheueh, ya Allah, nyang maha kasih sayang, neusayang kamoe, ya Allah, neupeujiôh daripada bala-bala Droeneuh, ya Allah, bala donya, bala akhirat, bék lé neubiram deungon kamoe, ya Allah, ya Rabbul Ghafur. Ya Allah, neupeujiôh bala di nanggroe Aceh Darussalam. Ya Allah, neupeujiôh beuncana dan binasa. Ya Allah, neupeuseulamat kamoe, ya Allah, daripada binasa donya dan binasa akhirat. Ya Allah, neugaséh sayang keupada aneuëk kamoe. Ya Allah, neupeujeuet aneuëk kamoe, ya Allah, sibagoe peunyambong lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neupeuridha, ya Allah, neubri keuridaan keu ureuëng gampông nyoe, ya Allah, neupeujeuôh bala, ya Allah, daripada gampông kamoe nyoe, ya Allah, ya Rabbal Alamin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Sekian demikian daripada lôn tuan, singkat haba, singkat cerita, lôn tuan akhiri dengan usikum bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.